Welkom hia. Latste Wäakj, aus ekj vondoag hia de Bootschoft haud, dan kjeem mie de Jedanke opp daut Bloot von daut Laum. Un daut Laum sien Bloot, daut es mien Thema vondoag. Ekj hab väl aun jedocht aun waut meent daut. Un miene Jedanken dreiden sikj rom met en Ägipten, wua de 10. Ploag, waut doa kjeem, un daut gaunze Jeschicht von woo daut doa aufrant. Soo, wie woaren ons mol een bät von daut läsen. En 2. Mose 11, woa wie doa mol een bät läsen. Daut meist gaunze Kapitel. 2. Mose, Kapitel 11. De Har haud Moses jesajcht: Eene Ploag woa ekj noch opp däm Kjennich un opp Ägipten komen loten. No däm woat hee junt gonen loten. Hee woat junt aula rutjoagen. Un saj daut Volkj, daut de Mana un de Frues sellen no äare ägiptische Nobasch gonen un no selwane un goldne Sachen froagen. De Har muak daut, daut daut Volkj goot aunjeseenen wia ver de Ägipta, un Moses selfst wia sea huach aunjeschräwen en Ägipten un uk bie däm Kjennich siene Rejierungsmana un bie daut Volkj em grooten Gaunzen. Soo, wie seenen, Moses haud een gooden Nomen, de Menschen hauden väl Respakjt fa am. Moses säd to däm Kjennich: De Har sajcht soo to die: Opp medden de Nacht woa ekj derch Ägipten gonen, un aul de Ieeschtjebuarnen en Ägipten woaren stoawen. Von dän Ieeschtjebuarnen von däm Kjennich, dee opp dän Troon sett, bat däm Ieeschtjebuarnen von de Sklowenmejal, dee doa aun de Hauntmäl sett. Un uk aul daut Ieeschtjebuarne vom Vee. Daut woat een sea grootet Hielen sennen, daut woat een sea grootet Hielen en daut gaunze Launt sennen, soont aus doa noch niemols jewast es un uk niemols wada sennen woat. Oba mank de Israeliten woat kjeen Hunt soo väl aus siene Täne wiesen no een Mensch ooda to Vee, daut jie weeten woaren, daut de Har een Unjascheet moakt tweschen Ägipten un Israel. Un aul diene Rejierungsmana woaren no mie komen un woaren sikj ver mie kjneeen un woaren mie prachren, daut ekj un mien Volkj veloten woaren. Dan ieescht eemol woa ekj gonen. Moses wia heet oppjeräacht, aus hee vom Kjennich wajchjinkj. Mie es et interessaunt to seenen hia, waut Moses hia aules sajen deed. Em dredden Varsch, doa, daut säd ekj ieescht aul, daut Moses haud een huagen Nomen, even aul de Israeliten, dee hauden een huagen Nomen fa de Ägipta. En de vieede Varsch es dan, wua de Norecht kjemt, daut, en de vieede un fefte Varsch wada, daut Gott woat een Enjel schekjen, waut woat de Ieeschtjebuarne doot moaken. Soo daut hia de Kjennich. De Kjennich haft daut jehieet, hee weet daut. Un wan hee haft irjentwaut jelieet von de latste näajen Ploagen, dan wudd ekj jleewen, dan wudd hee nu aunfangen daut woa to nämen. Hee wudd waut doamet doonen. Hee wudd daut soo denkjen, daut dit wudd veleicht passieren, wan de aundre Dinja wieren noch aula passieet soo wiet. Ekj finj nich, daut hia wua, daut Moses dän sajcht, woone Nacht daut woat sennen. Un daut haft mie bemoakjt, because em näakjsten Kapitel, doa rät et von, wua de Israeliten, waut doa krakjt jesajcht, woone Dach daut es. Noch een Dinkj, waut ekj mie bemoakjt hab, es daut, daut de achte Varsch sajcht, de Rejierungsmana, dee woaren ver Moses komen un woaren sikj kjneeen un prachren, daut hee woat wajchfoaren, daut see woaren wajchgonen. Un ekj weet nich, wuarom Moses daut hia sajen deed. Deed hee däm Kjennich daut een bät proowen unja de Hut to kjläwen, daut diene ieejne Menschen woaren mie froagen, om daut mol gonen doonen, waut ekj aul lang no jefroacht hab, un de Kjennich well daut nich loten. Ekj weet nich, ekj hab mie daut bemoakjt, daut sajcht dise Städ. Dan go wie nom 12. Kapitel. Un daut woa ekj nich aula gaunz läsen. Oba daut es basically, wua Gott aunkomt un Moses erkjläaren deed, mau krakjt daut Passafast aula utlajen. Woo daut krakjt saul äwagonen, woo daut saul doonen, waut see sellen doonen. Ekj well some Varsch wajch doa rutnämen. Mott sajen, däm dredden Varsch, saj de gaunze Jemeenschoft von Israeliten, daut aun däm 10. Dach von disen Moonat, okay, soo, bät trigjstoppen hia, ekj well dän tweeden Varsch uk läsen. Dise Moonat saul fa junt de Aunfank vom Joa sennen. Dit es de ieeschte Moonat em Joa. Soo Gott deed hia väaschriewen, daut nu säd hee, daut dise Moonat woat nu de ieeschte Moonat em Joa sennen. Un soo daut, woo daut doamet aunfangen deed hia. Un dan dredde Varsch sajcht hee, saj de gaunze Jemeenschoft von Israeliten, daut aun däm 10. Dach von disen Moonat saul een jieda Voda fa siene Famielje een Laum nämen. Een Laum fa eene Famielje. Soo de Voda vom Heim, dee saul sikj wua een Laum rutwälen. Soo dee haft doa veleicht eene Häad Schop un hee saul sikj doa eent rutwälen. Em Enjelschen deit daut een kjlien bät aundasch hia, ooda doa hia sikj et soo, daut saul daut rutnämen, daut apoat saten, daut saul gaunz apoat sennen von de aundre Häad. En dan em feften Varsch well ekj uk noch läsen, daut sajcht, daut saul een Eenjoaschet sennen, daut kjeen Fäla haft. Een Schopsbock ooda een Kosebock. Ekj mach een poa mea Varsch, bie dän säwenden. Jie sellen dän bat däm 14. von dän Moonat besorjen, un dan sellen de Vodasch von de Jemeenschoft aun Israel dän bie Owentbroot schlachten. Jie sellen von daut Bloot nämen un daut aun beid Sieden aun de Däarenrämes schmäaren un uk aum Koppstekj aun Bowenkaunt Däa, un daut Hus, wua daut Laum jejäten woat. Soo, dit saul doa sennen, wua see daut Laum äten woaren. Doa saul dit aun, dee doonen daut Bloot en de Komm nenn, hia sitt mie soo, dan sellen see doa met dän, daut finj wie lota jeschräwen, daut es een Hyssop, saj see opp Enjelsch, eene Sort Krut, doa enducken un daut doa nenn schmäaren met daut. Aun de Däa. Un soo hia sent noch mea Varsch, dee woa ekj nich aula läsen, oba wua mien Point, mien Thema vondoag es nich aun de Passafast apoat, oba doa bloos aun daut Poat von wua daut Bloot von daut Laum es, waut aun de Radunk jäwen deed, un daut weet wie uk aul, wua wie vondoag dän Dach aun Jesus sien Bloot sent, right? Un soo, ekj wull daut een Varsch utloten, hee rät doa von, krakjt woo see daut Owentmol, daut Passafast Moltiet sellen aufhoolen, woo see daut äten sellen, woo see daut reeden sellen, un soo wieda. Un raufgonen aum 13. Varsch em 12. Kapitel sajcht, daut Bloot aun june Hiesa woat een Tieekjen sennen, wua jie wonen. Wan ekj daut Bloot see, woa ekj bie junt verbie gonen, kjeen Vedoawen woat mank junt komen, wan ekj miene Strof opp Ägipten kom. Un soo, wan Gott woat siene Strof opp Ägipten schekjen, dan woat doa kjeene Strof opp an komen, wan see daut Bloot aun äare Däa haben. Nu well ekj noch von däm 21. bat däm 28. Varsch läsen. 12. Kapitel. Soo, oba hia hab wie, haud ekj nich aula gaunz äwajeläst, oba hia es, wua Gott to Moses räden deed un dan daut erkjläaren deed, waut doa saul sennen. Soo, nu, em 20. Varsch, doa fangt et, ooda em 21. Varsch, doa fangt et aun, wua Moses well to de Menschen räden. Dan roopt Moses aule Leida von Israel toop un säd: Läst junt een junget Schop ooda eene junge Kos ut fa june Famielje un schlacht daut fa daut Passamol. Nämt un wäscht een Isopstruck un dukt daut en de Blootkomm un schmäat daut aum Koppstekj un aun beid Rämes aun de Däa. Kjeena darf derch dee Däa rutgonen bat aum Morjen. Un wan de Har verbie kjemt, de ieeschtjeborne Ägipta to strofen, dan woat hee daut Bloot aun de Däarenrämes seenen, un dan woat hee bie dee Däa verbie gonen. Hee woat dän Vedoawa nich loten en daut Hus nengonen un doa wäm schlonen. Dit Fast sell jie sea krakjt hoolen, jie un june Nokomen opp aule Tieden. Un wan jie ieescht en daut Launt nenkomen, waut de Har junt jäwen woat, soo aus hee junt jesajcht haft, dan hoolt dise Heljedoag. Un wan daut soo romkjemt, daut june Kjinja junt froagen: Waut bedieden junt dise Heljedoag? Dan sajcht an: Dit Opfalaum es een Passafast von däm Harn, toom Aunjedenkjen, aus de Har bie de Hiesa von de Israeliten en Ägipten verbie jinkj. Hee jinkj derch daut Launt un schluach de Ieeschtjebuarne Ägipta doot, un bie onse Hiesa jinkj hee verbie. Un daut Volkj kjneed em Jebäd. De Israeliten jinjen un muaken daut krakjt soo, aus de Har Moses un Aaron daut jesajcht haud. Un soo hia hia wie daut, de Israeliten, see hieeden waut Moses un Aaron jesajcht hauden, un see jinjen, see deeden krakjt daut. Ieescht noch een bät beschräwen, woo Moses sajcht, daut dit gaunze Passafast sellen see lang emma noch hoolen, jieda Joa en Aundenkjen. Un wan de Kjinja froagen, waut dit bediet, dan sellen see dän daut erkjläaren. Un soo wieda. Ekj hab mie proowt met väatostalen, woo daut mucht gonen, een Kjint to sennen von de Israeliten äare Kjinja doa, to dee Tiet. Kaust die mol väastalen, best een 10-joaja Jung, un hast et aul soo derchjeläft, ekj weet nich, en waut fa lange Tiet dise Ploagen sent jewast opp Ägipten. Es daut aul een Joa vegonen, ooda es daut aul en eenen Moonat jeworden? Ekj hab daut nich nostudiert, veleicht weet somebody daut. Oba ekj stal mie väa, daut es en eene korte Tiet, ekj weet nich, ekj stal mie väa, daut es aul en wesse Moonaten jeworden, veleicht en eenen Moonat ooda en twee, weet ekj daut nich, oba daut stal ekj mie daut väa. Soo, ekj stal mie daut väa, een 10-joaja Jung, dee haft daut aul jehieet, dee haft aul waut von daut beläft, waut de Ägipten hauden Strof jekjräajen, de Ploag jekjräajen von de Poggen, daut Eis von daut Hagel un veschiedne Dinja. Nu opp eemol kjemt eene niee Norecht. Opp eemol kjemt Moses rom un sajcht: "Hey, nu woat noch eene Ploag sennen. Un nu woat de Ieeschtjebuarne woat stoawen." Un ekj jleew, dan hauden see sikj aul een bät veschrocken, like, dit es waut Grootet, like, dit es gaunz aundasch aus soo aus et es jewast. Nu haud et met Vee to doonen, haud met Poggen to doonen, haud met dit ooda daut ooda jant to doonen. Nu woaren Menschen stoawen. Un soo väl, wan jieda Ieeschtjebuarna stoawen woat, dan weet wie, en jieda Famielje woat weens een Mensch stoawen. Daut es kjeen kjlienet Dinkj. Doa sent sea väl Famieljes, doa sent sea väl Menschen, waut doa stoawen woaren. Ekj stal mie soo väa, dee haben sea aunjefongen to grebblen. Veleicht haben see some Ägipten Menschen jekjant, veleicht haben see, een 10-joaja Jung woat je veleicht noch nich soo väl, oba ekj stal mie väa, hee woat dan een 10-joaja Jung, haft dan veleicht soo jedocht, na, veleicht sie ekj de Ieeschtjebuarna, veleicht, like, waut dan, wan daut mie woat sennen. Un, oba Gott haft von Aunfank jesajcht, daut mank de Israeliten woat daut nich sennen, ooda weens däm Kjennich woat daut jesajcht. Lota finj wie nich gaunz soo väl jeschräwen, woo Moses to de Israeliten daut erkjläaren deed, krakjt soo väl aus waut Gott to Moses säd, daut, soo ekj weet nich, aus Moses nich soo väl jesajcht haft, ooda aus daut bloos nich aul gaunz krakjt doajeschräwen es. Oba dan kjemt de Norecht, wua Moses daut erkjläaren deed, daut see sellen daut Bloot aun de Däa aunwauschen. Daut es äa Wajch, woo see nich woaren de Enjel vom Doot en äa Hus nenkjrieen. Un soo, doa es etwas, waut see motten doonen. Un ekj stal mie soo väa, nu dee, Gott sajcht hia, daut see sellen daut sea krakjt doonen, un daut saul een Schop sennen, waut fälaloos es. Un aum 10. Dach en dän Moonat saul de Voda gonen un sikj een Schop rutwälen. Soo, de 10-joaja Jung es veleicht met sienen Voda toop nom Hock jegonen, wua äare Schop sent, un haft sikj doa derchjecheckt. Veleicht kjenn wie dit Schop nämen, veleicht kjenn wie däm Schop nämen. Oh nä, dee es noch too, dee hinkjt een bät, dee es een bät lom. Na, dan woa wie nom näakjsten checken, nä? Äwa däm haft sikj een rutjewält, däm es et fein. Wie checken sikj däm gaunz, dreien däm rom, däm saul eejentlich fa een Joa oolt sennen. Haft sikj sien Schop jefungen. Nu woat daut apoat jedonen, un dan sajcht hee, dee saul bie dän 14. Dach, soo eemol vea Doag, sellen see am noch fein besorjen. Un nu checken, daut hee nich woat krank woaren en de Staut. Veleicht haben see noch mol jetwiewelt, aus daut Schop uk goot jenuach es. Veleicht haben see noch mol jedocht, daut Gott säd, daut saul fälaloos sennen, daut saul een perfect, woo wie dan sajen. Veleicht haft de Jung noch mol sienen Dad jefroacht, like, Dad, es daut goot jenuach? Es daut Schop eejentlich goot jenuach? Woat daut daut doonen? Ooda woat daut lota noch aun to wenschen sennen? Ekj meen, wan ekj de Ieeschtjebuarna sie un mien Läwen henjt opp dit, dan wudd daut sea wichtich sennen, daut daut Schop uk woat goot sennen. Nich bie eemol lom es, ooda bie eemol krank es, ooda een Fäla haft. Aum 14. Dach, Nomeddach, hia steit, es reed to moaken fa Aunkost, dan saul daut jeschlacht woaren. Daut Bloot woat en de Kom jedampt. Un dan woat daut met daut Isopstruck enjedukt un dan aunjewascht aun de Däa, aun de Sied un bowen un aun de aundre Sied. Ekj stal mie väa, de Kjinja haben jecheckt. Un see weeten. Ekj jleew, see weeten daut. Dit es waut Mien Läwen aus de Ieeschtjebuarna woat rad. Daut es waut Gott jesajcht haft. Wan daut Bloot doa nich es, dan kaun de Enjel doa nenn. Un wan dee daut Bloot woat seenen, woat hee doa verbie foaren. Daut woat sea wichtich sennen. Na, woo väl Bloot es doa aun? Es daut aul nu? Papa, jlikjst daut aul nu? Veleicht motst noch met mea. Ekj weet nich, waut fa Froagen see aula jehaut haben, waut see woaren aula derchjedocht haben, oba daut, ekj jleew, doa woat kjeen Maun jetwiewelt haben, daut Bloot, waut wie doa aun doonen. Daut sajcht ons daut, dee jinjen no Hus un see deeden daut. Aus see dee Onkas äten doonen, dan haben see dän Barbecue von de, Gott haft aula väajeschräwen, woo see daut Äten sellen reed moaken, see sellen daut nich koaken, un daut saul opp een Fia jebrot, ooda jebackt. Un aule Dinja sellen reed sennen toom gonen, see sellen äare Schoo aun haben, see sellen äare Kjleeda reed sennen, äare Sachen sellen reed sennen, because see wellen de Nacht rut reisen. Daut saul aula reed sennen. Ekj stal mie soo väa, some woaren sennen irjentwaut een bät nervous jewast, een bät aunjehoolt jewast. Waut woat passieren? Like, woat et werkjlich schaufen? Woat et werkjlich goot sennen? Waut dan, wan et nich es? Woo wurscht du die feelen, wan du een Voda wieescht doa un daut wia diene Veauntwuatunk, daut rajchte Schop to kjrieen, un daut soo auntoschmäaren aun de Däa? Woo väl mol wurscht du noch gonen kjikjen? Es et doa eent aun, ooda hab ekj, dreem ekj daut bloos? Es et rajcht, ooda sitt daut rajcht? Es et jenuach? Ekj stal mie väa, daut woat een sea wichtja wia. Mie wudd sennen. Wan daut Bloot ieescht aun de Däapost aun es, wieda kjennen see nuscht doonen. Dee motten bloos daut vetruen, daut daut Bloot woat de Oabeit doonen. Dee kjennen wieda nuscht doonen. Daut Bloot es aun de Däarämen aun, un nu motten see sitten, luren, ooda stonen, ooda waut emma. Oba wieda kjennen see nuscht doonen, om daut Doot wajchhoolen. Ekj denkj aun, woo es daut en ons Läwen vondoag? Ha wie daut selwje Vetruen, kjenn wie daut feelen, kjenn wie daut seenen, daut Jesus sien Bloot es, waut ons raden deit? Wan wie haben nuscht sest waut. Daut es daut eensje, waut wie haben. No de Kjoakj foaren, hia sitten, horchen, ooda irjentwua sinjen foaren, ooda goode Dinja doonen, ooda leeftolich sennen, daut rat ons nich nom Himmel. Daut deit nich onse Sind wajchnämen. Ekj well hia waut Varsch läsen von daut Niee Tastament. Gaunz derch veschiedne Städen, waut met räden deit von daut. Ekj hab mie hia rutjeprint, daut ekj nich gaunz, wäajen de Tiet haulwen, nich too lang woat. 1. Korinta 5, 7 sajcht: Schauft dän oolen Suadeajch wajch, daut jie een niea Deajch sent. Jie sent daut Broot onen Suadeajch. Wiels wie haben Christus aus ons Passalamm, daut aul fa ons jeopfat es. Soo hia sajcht et gaunz kloa, Jesus es, ooda Christus es ons Passalamm. Hee es daut Lamm, waut doa stoawen deed, däm sien Bloot om ons raden. 1. Petrus 1, 18 un 19 sajcht: Gott haft dän Pries jetolt, junt von de doodje Wäaj rauf to raden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten daut, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet. Oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot een Läwen, daut Gottes Lamm, un daut kjeene Sind ooda Onjeschekjkjeit wia un soo wieda, jo, noch wieda, oba daut, de Poat, waut ekj hia well rutnämen, es daut met Christus sien Bloot een Läwen, daut Gottes Lamm, daut Gott sien Lamm, un daut met Christus sien Bloot, daut wie frie sent. Daut wia nich met Selwa ooda Golt. Efeesa 1, 7 un 8 sajcht, un ekj well veleicht bloos Varsch 7 läsen: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Daut es derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Gaunz kloa jesajcht. Kolossa 1, 14 sajcht et dit: En Jesus hab wie onse Radunk, daut meent, Jesus haft onse Sinden vejäft. Daut es derch Jesus hab wie onse Radunk. Ekj jleew, dis Varsch opp Enjlisch haft noch dolla daut Bloot von Jesus bennen aus bloos Jesus, oba daut es eejentlich meist daut selwje, right? En Hebräa well ekj noch een Varsch läsen, Hebräa 9. Hebräa 9, Varsch 12 bat 14. Hee es uk nich met Bloot von Kosse ooda Kjalwa en daut Aulaheilichste nenjegonen. Hee jinkj met sien ieejnet Bloot en fa een un fa aulemol en daut Aulaheilichste nen un haft ons eene eewje Radunk veschauft. Wan daut aulsoo wia, daut onreine Menschen no buten han jereinicht woaren kunnen, wan see met Bloot von Kossen ooda Bolles un met dän Ausch von eene vebrennde Koof bespretzt worden, woo väl mea woat daut Bloot von Christus, dee onen Fäla wia un sikj selfst derch een eewjen Jeist Gott opfad, ons Jewessen von dän doodjen Woakjen reinjen? Un nu kjenn wie däm läwendjen Gott deenen. Soo, hia woat kloa, daut daut Bloot von Christus, dän onen Fäla wia, doaderch kjenn wie dän läwendjen Gott deenen. Ekj kaun een poa mea Varsch. Johanes 1,29 sajcht, aum näakjsten Dach, un dit jumpt dan wada trigj no wua Johanes schriewen deed von Jesus. Un bloos waut hee sajcht daut, wäa hee es. Aum näakjsten Dach sach Johanes Jesus no sikj opp tookomen un säd: "Kjikj, daut es Gott sien Laum, daut de Welt äare Sinden wajchnemt." En de 36. Varsch en deeselwje Kapitel sajcht, aus hee Jesus sach verbiegonen, säd hee: "Kjikj, daut es Gott sien Laum." Soo, ekj well de Varsch haben, om daut kloa seenen to kjennen, daut Jesus es daut Laum, waut daut Bloot jäwen deed, waut wie aus een Biespel en daut Oole Tastament seenen von de Ägipten, wua de Israeliten doa een Laum schlachten deeden un daut Bloot deeden. Jesus es daut Laum. En Openboarunk well ekj een poa Varsch läsen en daut 7. Kapitel, 14, 7 Varsch 14. Daut es een Varsch, dee sajcht: "Un dan säd ekj to am: Herr, du weetst, daut weetst du." Dan säd hee to mie: "Dit sent dee, dee ut de groote Vefoljunk jekomen sent, dee haben äare Kjleeda em Bloot vom Laum kloa witt jewoschen." Soo aus een Tieekjen wia von daut Bloot vom Laum. En daut 12. Kapitel, de 11. Varsch sajcht: "Un see haben derch daut Laum sien Bloot un daut Wuat, wuafäa see enstunden, äwa am jewonnen, un an wia daut bat däm Doot nich om äa Läwen to doonen." Soo, daut rät hia, dit es en Openboarunk, wua daut rät von de Enjtiet un soo waut es daut. Un waut mie hia rutsteit, es daut Laum sien Bloot. Daut es derch daut Laum sien Bloot un uk fa dee, wuafäa see enstunden, daut haft an jeholpen, daut see äwakomen haben. Soo aus ekj ieescht aul säd, vondoag dän Dach es daut wichtich, daut wie en daut Laum vetruen, daut wie en Jesus ons Vetruen haben, onse Seelichkjeit, onse Radunk es en Jesus. Un miene Froag vondoag es fa ons: Woo wurscht du die feelen? Nu toom Schluss noch een Jedanke. Wan Gott vondoag hia kjemt un hee sajcht, you know, aum 14. Dach, vondoag es de 14. Dach, wan vondoag Owent woa ekj derchkomen un ekj woa de Ieeschtjebuarne en jieda Hus doot moaken, von dee, waut nich de kloare Wadajeburt un nich kloa aun Jesus sien Bloot vetruen doonen. Wurscht du dan gaunz jeloten no Hus foaren un frädlich sennen, ooda wurscht du dan oppjerecht woaren? Wan en mien Hus, wan ekj nich aun Jesus sien Bloot vetruen doo, dan woat mien Ieeschtjebuarna stoawen. Wudd ekj dan jeloten sennen, ooda wudd ekj dan oppjerecht woaren? Woo es et en dien Hoat? Vetrust du opp Jesus sien Bloot, ooda bust du opp diene ieejne Dinja? Daut es sea wichtich, daut es gaunz kloa enne Schreft. Jesus es onse Radunk. Jesus sien Bloot es doa, daut wie jerat kjennen woaren. Daut es nich mau waut ekj doonen kaun, daut es nich daut ekj mie fein vehoolen doo un soo waut. Daut kjemt, onse Radunk kjemt derch Jesus auleen. Wie woaren noch bäden. Voda Gott, wie komen no die dise Morjes. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa dien Bloot, waut ons raden deit. Ekj bäd, daut wie kjennen ons werkjlich unja daut Bloot secha moaken un daut wie nich derwen opp onse ieejne goode Woakjen buen. Muchst du met ons sennen, wieda derch dän Dach, daut wie kjennen een Säajen sennen to dee, waut wie trafen. Bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen.